Al endi osı el qarap turgan kezde kiyew baladaga men bir suraq qoyıp bir osı suraqtın şeşimin tapsam ba dep oturım. Kiyew balaga suraq: Nursultan, bugünden bastap bizdin qızımızğa, aq botamızğa qarşı kelmeymin, urusbaymın, renjitpeymin dep wäde beresin ba? Wäde berem. Wäde berem dep. Aq botamızdan başqa eşqanday qızğa köz qırımdı salmaymın, eşqanday qızğa qaramaymın dep wäde bere alasın ba? Ha? Wäde berem. Wäde berem, dürüs. Başka kızga karamasın, urus basın. Bir gün urus bolgan üydü 40 gün bereke bolmaydı deydi bizim şariğatta. Ayelmen urusqan erkektin mandayına müyüz çıkatın bolsa, o yerde biraz erkekler iki müyüzben kelüşedi. Так что бесполезно. Ayelmen urustun ba, karşılaşudun, jeñeudun aşı kajeti jok. Bir saat dalaga podezge çıkıp ket. Bir saatten kiyin ayel öz özüne keledi eken. Себебі әйел қауым ол өте эмоциональный қауым. Бірден ашушаң, бірден кезген нәрсені айтып қалады. Тағы да ұрсып қалдың ба, тағы да далаға шығып кет бір сағатқа. Сөйтіп өзің өмір бақи далада өмір сүріп үйреніп қаласың. Бұл менің кеңесім саған. Жақсы, ал енді олай болатын болса, қымбатты қонақтар, мен осы Нұрсұлтанның анасы, құдағиымыз қайда? Құдағиды ортаға шақырайыншы. Мама, келе қойыңыз. Марал тәте, келіңіз. Марал тәте, келе қойыңыз. Қажаққа тұра қойыңыз. О, жақсы, екі құдағи. Аха, қол ұстасып тұрыңыздар. Мінекей, қол ұстасып, аха, қолдарыңыз ұстап. О, сіздер тыныш жүріңіздер. Бұл кісілер тыныш болса, балалар и так та бақытты болады. Айналайын, ақбота, мінекей екінші анаң, яғни қазақта қайын ине дейді я. Алла қаласа, бүгіннен бастап осы әулетке келін болып түсесіз. Келін болып түскен кезде уайымдама, саспа. Жаңа өмірді баста. Егер біреу ренжітсе, өкпелей берме босқа. Ене ол ана емес. Иногда бывает жестко. Иногда просто. Балалығың таста, үйіңді шашпа, еңбек етуден қашпа. Осы айтқаным рас па? Қошеметпен қошта. Жақсы, олай болса, ұстасқан қолдары ешқашан ажырамасын. Дәл осындай қошемет, құрметпенен жастарды махаббат дастарханына шығарып салайық. Түрлетіңіздер.